Huele mer d'Beispill Famill, da stelle mer ganz séier fest, dass dat, wat Gambia an der Familljepolitik verstanen huet déi lescht 5 Joer, dat war, dass d'Leit zwar de Choix haten zwëschent doheem bleiwen an eng Hëllef kréien, fir hir Kanner an d'Crèche oder an der Maison relais ënnerzebréngen, awer déi, déi de Choix getraff hunn, fir doheem ze bleiwen, déi si vum Staat verlooss ginn, souwuel organisatoresch wéi och materiell. Dat heescht, wenn ee vun de Partner an engem Stot sech dozou decidéiert hat, d'Kanner doheem selwer ze erzéien an ze versuergen, dann konnt en mat kaum bis guer kenger Hëllef vu Säite vun der jëtzeger Regierung rechnen. Et war also ganz gewollt e politescht Instrument agesat ginn, fir Gesellschaftspolitik hei zu Lëtzebuerg ze dreiwen. Dat ass komplett konträr zu deem, wat mir als adr dodrënner verstinn, a mir hunn net ëmsoss dovu geschwat, dass mer, a proposéiert, dass mer en Elteregeld aféiere wëllten, wat et erlabe ging, dass ee vun den zwee Elterendeeler seng Aarbecht roue losse kënnt an doheem bleiwe ging, fir do ouni Problemer sech ëm d'Kanner ze këmmeren, ouni finanziell Suergen ze hunn an an deem och d'Beiträg vun der Rent virubezuelt géifen, ouni e Broch an senger Carrière, an senger Versuergungscarrière ze hunn. Dat ass fir äis déi Alternativ, well mir loossen als eenzeg bis lo hei zu Lëtzebuerg an äiser Propos de Familljen wierklech de Choix, dat ze maachen, wat se gär maache wëllen.